ma coi piedi sulla luna. Oh mio fanciullo, vedrai, dai vedrai che... Que la pedrina flores preferidas. Ya sabemos todas que a don Juan le hacen pensar en usted. Y también Pedrín está acostumbrado a predicarme los cuidados que merecen. Y ahora díganos, ¿por qué no le cabe a usted lo mismo que lo de para las demás? La razón es que espero un hijo suyo. ¡Un hijo! ¡Un hijo! ¿Quién me dice a mí que el hijo que espera de don Juan? Todo el mundo puede decir que espera un hijo de don Juan. Yo le digo, ¿qué le digo que esperas de don Juan? Usted no puede saberlo. Alguien como usted no puede saberlo. No tengo el gusto de conocerla, señora. Por lo visto usted tampoco me conoce a mí. ¿Qué le digo que esperas de don Juan? Así lo quise yo misma. Ese hombre tenía derecho a un hijo. ¿Derecho a un hijo? ¿Un hombre tan viejo? Pero no tan viejo para un amorcito. Nauseabundo lo llamo yo a eso. ¡Nauseabundo! No necesites tanto, querida. Vos podrías haber hecho lo mismo. Si hubieras puesto empeño, claro. ¿Empeño? Diga más bien que ningún medio le pareció malo para atarlo a usted. Con un hombre y una mujer se quieren, desean tener un hijo. Si una mujer quiere de verdad a un hombre, desea obsequiarle con un hijo. Es la cosa más natural del mundo. ¡Ay, cuánta valentía! Si se necesita un hijo para anunciar que un hombre y una mujer se quieren, a eso yo no lo llamo amor. Eso es perpetuación de la especie. ¿Estás muy celosa? ¿Te hubiera gustado darte cuenta de todo eso ahorita? ¡Fuera demasiado bien! ¡No! Confesame lo que más miedo te dio. Fueron todas las molestias que podía ocasionar. Lo que vos llamas amor, yo lo llamo liviandad. No le diste nada a don Juan. No hiciste más que utilizarlo. ¡No lo podero! ¡No lo podero! ¡Don Juan! ¡Don Juan! ¿Qué pasa, don Juan? Está causando y repentino para nosotros. Nosotros no sabíamos que usted, que don Juan, bueno, va, ¿no? Díganme, ¿qué planes tienes? ¿Piensa casarse con don Juan? No lo sé. No lo pensé. No, definitivamente no. ¡Qué valor! Pero si usted está esperando un hijito de don Juan, va a tener que casarse, no le veo otra solución. Seguramente no sabe ni siquiera si don Juan se quiere casar con usted. Una mujer joven necesita mucho valor para traer un hijo al mundo, solo y sin nombre a su lado. Ese bebé debe tener un padre, pero don Juan ya no es un padre joven. Más bien parece un abuelo. Bueno, pero yo de todas maneras me casaría con él. Es lo mejor, no hay vuelta de hoja. Yo me casaría con él ya, pero no puedo. ¿Me quiere decir que estás casada? Ay, bien. Quiero hacerlo creer que dijo que espera de don Juan y resulta que está casada. Es un doble juego infame. Ay, no entiendo nada. ¿Cómo puede ser que esté esperando un hijito de don Juan si la señora está casada con otro hombre? Bueno, hijita, ya lo vas a entender. Bueno, y ya basta de pavadas. Y ahora díganos, ¿cómo lo demuestra que su hijo es de don Juan? Por lo visto vos sos más difícil de convencer que mi propio marido. Mi marido quiere batirse a duelo con don Juan. ¡Batirse a duelo! ¡Batirse a duelo! I'm in love.
Dove manca la fortuna, non si va più con il cuore.